ndakudandaula kwambiri, ndakudandaula Leme, ndakudandaula ine Leme, koma mwina mawu angawa siwakhulupirira, mawu awawa siwamvesa, koma mawu alino Leme, uzandikumbukira ine, uzandikumbukira ine ankulu wako, uzandikumbukira ine ankulu wako, kumwambo wako sindibwera Leme, sindibwera kumwambo wako, meeting yako upange ndi anthu amene wowo, koma ine uzandikumbukira, ine ndikanena chimakhala chimenecho, anthu amene ukufuna kupanga nawo ubwenzi lero Leme, azakutembenukira pamawa, suzakhulupirira Leme, ziko ndiloopsa Leme, ziko ndiloopsa, usamangowaona anthu sikukhalakhala koma chilipo amakhoza kupanga choyipa koma mawa ndikumachikana. Lero siwaona aja amajambula anthu kuchikwawa, ajambula audio yawo, ajambula video yawo, iyo ndinyoza ine kunena kuti zimene ndimanena ndizonama, koma video ndajambula ndine, masa video yachoka kuchikwawa konko. Ziko lapansi ndiloopsa Leme, ngati alipo ena achakuuza kuti umuyitane bwana wakumulanje azakhale nawo pamwambo okumbukira kapena kukhazikitsa foundation ya mamuna wako, uzakhumudwa tsiku lina.